Car nous sommes saisis de la violence, à pleine main. Nous en avons disputé le monopole à l'État, qui ne nous l'a toujours pas pardonné. Nous ne l'avons délégué à personne, bras armés ou organisations clandestines, dont il aurait été facile de dire qu'elle agissait et que nous n'entrions en rien dans ses calculs. Pas question de se laisser déposséder de ça aussi, de la ressource inouïe jaillie du creux des corps. Ça, ce qui déborde du cerveau, ce qui exsude de la peau. Ce qui file avec les larmes, avec la sueur et avec les jouissances. La pression insensée qu'impriment sur nos êtres les cadences du travail quand nous sommes à l'usine. L'impossibilité d'aimer quand nous sommes dans les rues. Le constat que toujours une église, un parti, une loi ou un flic nous empêche d'aller là où nous voudrions être. Au-dessus de nous-mêmes pour saisir nos amours, nos vies et nos destins. Les serrer dans nos bras et nous en imprégner. Les hurlements des mômes qu'on n'a pas désirés. Et le labeur sans fin que nul ne reconnaît quand nous sommes au foyer, résignés et patientes. Cette dégringolade d'empêchement, de mépris, d'aumône, d'exhortation, que nous sommes décidés à rejeter en bloc. Ça, que nous prenons en brassée quotidienne, et dont nous décidons en ces temps de bascule, au plus près de ce point où la renverse s'ouvre, de faire autant de pierres, autant de barres de fer, autant de cris de joie, autant d'armes choisies pour fendre l'adversaire, diffus et décidés, sur lequel nous osons enfin lever la main. Oui, ce sont des temps violents et nous sommes violents, et nous ne comptons pas nous excuser de l'être. Nous sommes la tempête que vous récolterez. Nous ne rougirons pas de ces affronts lavés et ne nous laisserons pas miner par le remords. Et quelle que soit l'issue de nos gestes tranchants, rien n'effacera jamais l'allègement du poids pesant sur nos épaules, à l'instant où, tremblants, mais rigoureux et fins, nous avons balancé sur des murs suants de peur les premiers projectiles de notre vie nouvelle.